Regional. Kinumpirma dilidlid na Municipal Police Station babayan kini OIC Police Captain Rodel Marzan nga saanin ang mapilaan iti kaso iti 29 anyos nga lalaki ang nagbagsol iti mismo nga amana ijay lidlid da Ilocos Sur kalpasan na nagdesisyon ken nagpirma iti pamilya da iti affidavit of disinterest kuna ni Police Captain Marzan nga awanen iti kustodya da ken naiyawi din iti pamilya da iti nasao nga individual inay na pa iti nasao nga opisyal nga daan iti sakit ti panagpampanunot iti suspect ken agsagsagaba da ito iti epilepsy syndrome. Kuna ni PNP lidlid da nga awan iti makikita da paya sa bali rason iti nasao nga pasamak agsipud ta awan iti saan a panagkinaawatan dagiti dua ken mayatmet iti langen-langen dagitoy. Ken dumalan iti rehabilitasyon iti suspect agsipud ta adaan da ito iti diferensya iti panunot ken agsagsagaba iti epilepsy syndrome. Damag Regional para iti IFM News, Idol Shanti Papi Tatak IFM. IFM News. IFM News. Regional.